So, ngarod, lukibuntay ti Biblia tayo ti 1 Thessalonians chapter 3. 1 Thessalonians chapter 3. Ket blessing, nagpindas, dedi kapilya nga pagigimugan tayo. Aya, kakabsat. Ken umay tayo pagtitipunan nga agadal kadagiti sasaw iti Apo. Iso nga, hanyo nga sayangan, digiti amin, nga gundaway, nga kadatay ditoy, make the most out of it. Be blessed with the songs, the preaching of the Word of God. Okay? 1 Thessalonians 3, 1-13. 1 Thessalonians chapter 3, 1-13. Kaya't basaan tayo kakabsat nga agsisinublat responsibly. Verse 1. Gapo na idi-adi kami makaurayen, na panunot mi anasayaat no agbati kami adakda kami ijay Atenas. Tapno awan kuma ti tao amagaraw gapo kadigitoy arigat. Tada kayo metlaeng amuyo anaayaban tayo nga maipaay itoy. Gapumet itoy, idinto adyak makaibturen, nangibaunak tapno maamuak ti pamatiyo. Dilaket tatiman managsulisog, sulisugen na kayo, ket ti aramid mi agbalinto a bareng-bareng. Gapo nakakabsat, naliwliwa kami ang maipapan kada kayo iti so amin at tuok mi, ken rigat mi, gapo ti pamatiyo. Taan niya ti pagyaman ang mabalin mi manen nga ited iti Diyos, gapo kada kayo, gapo ti amin na rago, apagaragragsakan mi, maipuon kada kayo ti sangwanan ti Diyos. Ket aramiden kuma ti Apo adumakkel kayo ken adwan kayo ti ayat ti maysa ken maysa ken kadagiti suamin at tao akas ti met ti panagayat mi kada kayo. Okay. Ti Apo ket bendisyonan na deti sao nga intayo adalin ita nga bigat. No mapansin nyo kakabsat, kada ito binasa tayo, namin lima nga naulit ti faith. Timbuklan nyo, verse 2, timbuklan nyo di balikas nga faith. Okay? Alam nyo ti ballpen nyo, timbuklan nyo kakabsat. Tapos di kastaton no masublyan tayo nga malukib, deti nga pasat ti scripture, ket may palagip to kada tayo, deti mensahe, may panggep ti pamati. Verse 5. I sent to know your faith. Okay, timbuklan nyo, the word nga faith, iti verse 5. Verse 6. Okay, verse 6, timbuklan nyo, the word nga faith. Okay, verse 7, and another one, distressed by your faith. Okay, verse 10, absat, and might perfect that which is lacking in your faith. Now, tinang surat dito yung libro ni Apostol Pablo. May isang adipen ti Apo, ket ti tarigagay ti puso na, kayat na nga kumustaen, ken parigtaen, papigsaen, ti pamati, digitoy nga sa santo, ijay church, iti Thessalonica. Iso nga iti dayti nga bigat, mabalin nga awan tayo kadijay kasasaad da, idi, awan damet kadijay kasasaad ta ita, ngay magpapada kakabsat, ti common denominator, kadagiti aming anak ti Apo, ket pamati. So let me share to you the title of our message today. Today ko na, kasi aging gaton malem. Dito ti topic tayo. Ti title na, What Makes a Thriving Faith? What makes a thriving faith? Kung pa iti PowerPoint? Guys, kuha pa? What makes a thriving faith? Ti spelling ti thriving kakabsat, T-H-R-I-V-I-N-G. Basahan tayo man amin. Ready, go. What makes a thriving faith?
Amoy deti balikas nga thriving kakabsat ket nakapimpintas ti meaning na. Tigayang meaning na isurat yung kakabsat. Ket prospering and flourishing. Ayan, thriving. Ti meaning ti thriving, prospering, flourishing. Prospering. Anat ti prospering? P-R-O-S-P-E-R. Prosper. Sino kada kayo ti mayat nga agprosper? Di ba nagpintas nga term di thriving? Kayat tayo nga ti biyag tayo, ti panggep, di businesses, di mulmula, kayat tayo nga agbalegi, amen? Oh, prospering. The other word is flourishing. Flourish. F-L-O-U-R-I-S-H. Flourish. Okay? Flourish. Ada, mangibagakay man iti business nga napigsa ita kakabsat? Ha? Cactus, di ba? Mula. Prospering and flourishing. Oh, in general kakabsat ti may sa kapigsan ita ket online. It's prospering and flourishing. Di ba kakabsat? Oh, anamot dagiti business nga medyo matmatay. Ado kakabsat, aya? Ado. Ket nga sawen, idi mighty COVID, handa naka-survive. Ngem, adda dagiti business, nga idi mighty COVID, nag-pandemic, nag-quarantine tayo, na-lockdown, ngem adda damit kakabsat nga, nag-prosper. So, ti pamati tayo, kas jay kumamit, nga dumteng kamwat may, ti sumangbay ti biyag tayo, day pamati tayo kumakat adadalaeng, ngagbalay rumang ay, ken nabungbunga pay. So, nga ti saludsod, ti day ti nga bigat, what makes a thriving faith? Kasano nga rod, pastor? Di ba, nung negosyante ka, ti question mo, kasano nga mapag-prosper ko ti negosyo? Kasano nga mapadakil ko? Anya iti strategy? Anat ti baliwak nga banag, di mo kung kuna nga innovation, anat baliwak nga approach ko, tapnon ti kastaket, jure anat dumteng nga, paspasamak ket deti negosyo ket kwa, napigsalat ta kuma. Di ba kakabsat? So, kastamat deti question ta itang bigat, what makes a thriving faith? Kasi, di gito'y kakabsat ti Apo dito ket ada pagpaspasaranda kakabsat nga pakasuutan ti pamati. So, no kuma negosyo, napambinisita ni Pablo, kumusta deti negosyo? Damot lakit kitaan na, damay lang mapaspastrek na, napigsamit lang, kitne, kasto iti pasamak, pandemic, aba, kung wala nang profit ito, di sarahan na natin. Di ba? So, ano, deti nga church, ket awanan dagiti brethren, di iserate di kapilyan. Ngem, terteriga kayo nakakabsat, mapan na kumustain, paregtain at pamatida, papigsaan at pamatida, reinforcean na, kakabsat, tapnon di kasta, uray na di sangsangwenda, katagbalin dalatta nga, na bunga, na balaygi, prospering and flourishing. Okay. So, ita nga bigat, kakabsat, agmalmalem, upat nga points dito nag-share kanyayo. Ngayon, ita nga Sunday School, alaan tayo ti number 1 ken number 2. Okay? Number 1, basaan tayo ti verse number 2. Gigidan tayo amin, verse 2, everybody read. And send Timotheus, our brother and minister of God and our fellow laborer in the gospel of Christ to establish you and to comfort you. Okay. Ni Apostol Pablo, kayat nalaunay ti makapan. Ngem, mas nga pinili na ti agbati di Athens kunana. So, hana ka na yun kakabsat nga mabisita na kayo iti senior pastor. Ken mabalingahan na isot kasapulan nga mang bisita ken ka. Ngem, inbaon na ni Timotheus. Sapay kumata, diti church tayo kat adu dagiti agbalin nga Timotheus. Nga da kayo ti mabalin nga, baunen ti pastor. Tita, inka man bisitaan day nga kabsat. Diba? Tito, inka man bisitaan day nga kabsat. Dua Domingo nga dayte nakita, kay man kitaan. Oh, da kayo nga disciple leaders, kay man kitan, di giti kwa, kat ni, 4 lessons tayong kat, awang pinasong bata na uray may isa. Awang pinaisubmit na. So, I hope there are Timotheus in HBBC. Would you like to be a Timotheus? It's a blessing to be a Timotheus. Kabsat, nga sikat mabalin, nga baunen ti pastor, nga mapan mangkita,
mga minister iti sa utiapo, kadagiti kakabsat nga makasapol, ti pamati. Our fellow labor in the gospel to establish you. So, number one, kakabsat, for our faith to thrive, to flourish, to prosper, number one, our faith needs to be encouraged. Our faith needs to be encouraged. Masapol nga ti pamati kakabsat ket ma-encourage, mapapigsa. Mapapigsa. Sino kadagiti ada stage fright na kakabsat? Stage fright. Amo iti stage fright? Dete, haan ka nga managtakder, iti sangwanan ti adu nga tattao. Medyo managbabain ka. Tayag yung man ti imayo? Awamot ba inyo kakabsat na intayag yung ta imayo? Ti amok nohan yung itayag, ti imayo pa itayan, ti sobrang nga naman nagbabain nyo. Ngem no, ada stage fright mo, ngem ada kaduam kakabsat nga dete, nalaing nga mang-motivate. Hamman kayam deta, kung nanaking ka. Panunutem latan nga butbut ti medyas, di kita dingdingig king ka. Dete kas lang tulungan na kati psychological, di ba? When no, awan, daan ti underwear dadigitan, kung nanaking ka, di ba? When no panunutem latan nga, nabangsit ti uttot dadigita. So, adu kakabsat, tunaw kang nabangsit uttot na digitoy, butaw ti medyas na digitoy, so takder, medyo awan danag na. Amo yung kakabsat, kadayjay nga moment, ti kasapulam ket saan nga basbasit kumatao, haan, no diket adatured mo. So, iti pa nagbiag kakabsat, kastamot iti pamati ti Kristiyano, masapol nga may encourage. Sometimes, kakabsat, we may be on the verge of despair. At data yun kadayjay, ngan nga ni matnag iti panakaupay. Matnag tayon, at dati kadayjay nga punto, basit lang nga panang pitik, ti kabusor keng ka, matinag kan iti panakaupay, ket di kan nga makalungaw. And then, as we meditate on the Holy Scripture, mabaling nga dakabsat nga umay mangbisita ken ka, bagbaga na kati sa utiapo, when may ka nakigimong, amen? Isungahan nyo, labsan iti gimong. Ure ana ti problema yu kakabsat. Tadiyo lang amo, nga di may ikasaba, ket baka isu ti kasapulan, jay pamatim, isut agas na. Isut gamot, jay pamatim. Isut maka-encourage king ka. Ket kas pa nag-meditate tayo sa utiapo, pa nagdengig tayo, habang dingding tayo, utubon tayo, digiti manggagan tayo, ket usto ko natin yung puso tayo. Our faith is ignited. Anat ignited, kakabsat? Masinjan. Amen? Masinjan. Oh, and we are once again on fire for God. Agbalin tayo manan nga naregta, nga para iti apo. So nga, masapol tayo kakabsat, dito pamati ma-encourage. Kaya amuyo kakabsat, awan sa bali, nga kadaklan nga mang-encourage ti pamati tayo, no di iti Biblia. Ken dagiti testimonyo iti aramid ti apo. The Word of God and the testimonies of God's promises, God's work in the lives of other people. Sino kada kayo kakabsat iti agbasbasa ti Biblia everyday? Ayon. O, sino kada kayo iti no ada problema na kakabsat ket talaga nga naynayunan pa iti agbasa ti Biblia? Ayon. Deta tinapintas nga habit. No kuma vitamin kakabsat, double dose. Mariknam nga medyo kapoy ti bagim. Ag double dose kat diatabs. Amen. O, double dose kat vitamin C. Take ka ti iron. Kinumustak ni Romel Di Calman. Usta Romel, kunat. Kat, pastor, kunana. Magtadani manang, kunana. 3 times a week nga umay, na ibang umay tumulong. Awamot nanang nangamina na yan, ni Romel, awan nanang yon. Awamot nanang ni Alona. So, padada nga ulila ti ina. Iso nga, siya, pastor, ti asawa kan nanang, kunana. Tatang, asawa nanang. Kat at the same time kat agububra iso nga mariknak pastor ket agkapoy ti bagik kunana iso nga kunat ag double dose ka ti vitamin C, ag vitamin ka ti iron, gumatang kat stress tab. Di ba? Napigsa di panunot ngem di mo amo nga di bagigayan ket sana makayang kakabsat. So it happens
Kastamot ti pamati tayo. Dapat adamangted kakabsat ti double dosage of the Word of God. Ada kabsat nga mabalin nga makalagipken ka, ket kumustaan na ka, ikararag na ka, umay nakabisitain, encourage na ka ti Word of God. Halaan nga makisimpat siya ka, DJ ka sa saad mo, no diket amuna ka nga bagbagaan, amuna ka nga counselan, amuna ka nga comforten, babaan kadigiti sasao iti Apo. Now in Romans chapter 15, kitan tayo kakabsat, Romans chapter 15, okay, verse 1, kitan tayo kakabsat, aging gana ti verse number 4, basta ti verse number 4, Romans chapter 15 verse 4, the Bible says, tadagop dagiti imun una anay suraten, na isurat dan tapno pakasursurwan tayo. Okay? Masursuro tayo ti agbalin nga nabilig. Tapno gapu iti anos. Na anos tayo mo lang? Kenti liwliwa dagiti sursurat maadaan tayo kuma iti ana? Ayun. DJ gayam ti kasapulan ti tao nga problema. DJ ti kasapulan ti tao nga maupupay. DJ tao nga agkapkapoy. Anat masapul na kakabsat? Inanama. Ket paggapuan kanu ti inanama kakabsat, babaen kadagiti sursurat. Anat makita tayo kadagiti sursurat nga mangted ti inanama. Makita tayo kakabsat dagiti karkariti Apo. Makita tayo dagiti inaramid ti Apo ti biag, dagiti tattao. Kasla ti inaramid ti Apo kun Abraham. I-reflect mo di jay, meditate ka. Oh, jay inaramid ti Apo kun Noe. So mo yung kabsat, nagpintas nga, i-apply tayo. Ijay biyag tayo. Dagitoy instances iti Bible. Oh, no deti ag may-maysa ka. Ni Noah pa idigat may-maysa. Kung kunam ti bagim. Di kaming kakabsat? Oh, no agsasagan at ti panubok mo. Ni Job 2, pa'y nakarkaro, dagiti nagpasaran na. Kas jay kakabsat, simple lang, pero DJ nga pa nang i-apply mo, ijay panunot mo, dagito nga sa uti Apo, ikanakat inanama. Oh, ninto pa'y, sino pa'y ti example tayo? Oh, ni Joseph tupay ni, he was rejected, he was falsely accused, and he was forgotten. Talo, nasakit nga banag dito rejected by his own brethren. In takwil. Dagiti mismo kakabsat na. Falsely accused. Awang basol na ngem na ibalod. Gapo ka dijay false accusation ni Mrs. Potiphar. Ket mabaling agsapsaper ka ita, gapo iti aramid ti sabaling nga tao hanga aramid mo. Ngem sigati agsapsaper. Kakabsat, gapo ti aramid ti sabaling nga tao. Falsely accused. Anapay? Forgotten. Ajindat. Di kita nagaramidam tinasayaat, namnamam ng isudat makatulong king kaitatat ngem awamet ti makatulong. Oh. Agad napintas mga baka kakabsat no isabit mo kan manong nemi dito yung pakasaritaan ti panagbiag. Pero as a believer of Jesus Christ no umay ti panakaupay king ka, digito isut ko na ti Bible na isurat da tapno isuda iti i-feed tayo ti mind tayo. I-feed mo, anat i-feed? Isu ti ipasok mo nga panunute. Ninto pa'y Joseph, nagpasarti kastoy, ala Apo, i-relate ko ti biyag ko, no anat inaramid mo keng kuana, kastantumet kanyak Apo. Di ba? O, i-relate mo ti biyag mo kini Hana, kabaybayag nga nagkarkararag, ay Hana. O, i-relate mo iti biyag mo kakabsat kan Joshua, damdam mo kakabsat. Ngem ti Apo, pinatibker na isunagat ko na be strong and of a good courage. Fear not, mabaling nga damdamom, dayta nga endeavor ti panagbiag. Ngem ko nam Lord, malagip ko ni Joshua, kastoy met iso na idi. Malagip mo ni Nehemiah. Sino ni Nehemiah? Builder. Iso na kakabsat iti nakakita ti pakaseknan ti siyudad ti Israel. Nga DJ wall, amo yung ti wall idi kakabsat. Isut kasla panakakwada mo di dia? Isumot ti napangawag mo. Protection, refuge, isot depensa, damot ide. Iso nga nakangat nga to ti wall, depensa ngam itan na break. So they are now vulnerable, open to the enemy.
Nakita ni Nehemiah di jay, nadadagsinan. Ngem ti ay nga problema kakabsat, awam met ti resources na. Awam mo tao nga mabalin ng alan. Ngem muna isut pagaydan ti Apo. So, he took courage. Eventually, one step after the other, nga problema na masulbar. Inot-inot. Umuna, kinasauna J. King. Di ba? Kasi agubra isuna ka di J. King. So, para templa ti inuman J. King ka. So, umuna nga mangraman. Tano, agkuyag-yag, di ka tano inuman J. King. Cupbearer. So, kuna J. King, apay naliday ka Nehemiah. Hanang kakasta dati madanaga na. Kasi dapat, ti aura na latagot na ragsak. Ako na King. Kasano nga jak malidayan, mapanunot ko, digiti kakabagyak. Ija Israel. Apay anakad ti kasapulam. Kuna J. King. Kat masapul ko kumati permit ti DENR nga agpukan ti kayo. Tapnon adda usarum me. De talaga ayam me. Nasolve di may sa problema na. Inot-inot kakabsat, unti-unti. So kung namot ti bagim Apo, kaspat ken Nehemiah, malpastolat tamot deto, unti-unti. So kakabsat ti pagibesam itinamnamam, digiti adda ti Biblia, insight ti Apo digito, itapno isun ti pagibasaramon. Isut pag-example lamon. So nga datayo, men and women, fathers, mothers, young people alike, sursurwon tayo kakabsat, iti agadaw, kan agibasar, iti sao iti Apo. Ngem no daduma, siyempre ubing tayo mo't pa iti pamati at daduma, antay mo't pa nabayag, iso nga masapul ti Timothy, nga umay mang bisita ken ka. Tapnon ijay nga tulungan na ka, nga makitam, dagiti sasa uti Apo, dagitoy nga bambanag, tapnon bumileg ka iti pamatim. Iso nga dito'y church, kakabsat, you pray that you will become a Timothy. No madadagsan ng tapusom ita ko ng pastor, ipag-pray na, kahit ko agbaling nga Timothy. Hanak man nga naling ag-preach, hanak man nga naturod nga agtakder ti sango, ngem kayat ko tikas kan Timothy kan ni Barnabas, encourager. Will you be an encourager to the others? Hanga dete, awang pakialam mo ti kabsat ti Apon, haan ka kabsat. Be an encourager. Aglalo ka digiti nga tiyempo, mas kailangan ti tao ti encouragement ngem iti adu nga pamababalaw. Agpaiso nasisitat pamababalaw ngem mas kasapulan ti tao ti encouragement ita. Kakabsat. So let's continue to encourage one another. Diba? Ala kita man ta kaabay mo? Saludsudom ken kuha na. Brother, maka-encourage mo't ti rupak, brother. Abus kakabsat ket ni. Deti bilang tayo, no agi-encourage tayo, akat napigsat pa nagsilaw tayo ti lubong kakabsat. At agbalin tayo amin nga thriving, flourishing, prospering, ti pamati tayo, kumbaga ti pamati tayo kakabsat ket champion. Maka-inspire nga pamati. Ket makita digiti pamilya, makita digiti unbelievers, makita digiti gagayem mo, ket ma-inspirean daging ka. Jay biyag mo ti agbalin na bukel. Bini, nga isut maimula di panunot da, gapu di pa nakakita da, jay ray-ray ken regta ti pamatim. Ket isu kakabsat, iti mabalin nga agtubo kadakwada. Di jay life mo, agbalin na blessing. And that leads me to move to number 2, verse 6 and 7. Okay? Verse number 6 and 7. 1 Thessalonians chapter 3, 6 and 7. Basahan tayo kakabsat, ready, go. But now, when Timotheus came from you unto us, and brought us good tidings of your faith and charity, and that ye have good remembrance of us always, desiring greatly to see us, as we also to see you. Therefore, brethren, we are comforted over you in all our affliction and distress by your faith. Ilocano, ngem itata simbang pete ni Timoteo, anaggapu kada kayo, ket inbagana kada kami tinaragsak adamag ti pamati ken ayatyo. Kahit nga sawen, DJ pamati da kakabsat, napintas ti pakadamagan na. Good report. So kahit nga sawen, ti pamati tayo, adamabalin nga saritaan ti tao about you. People should talk something about your faith. Why? Because number 2, what makes a thriving faith? Number 2, our faith needs to be expressed.
Ano ka na sa unti express? Express, pastor ko, di ba? Dati express mail ti alisto. Express. Maiparangarang. Maipakita. Maipaduyak-yak. Oh. So, di gito yung nga kakabsat iti Apo, kakabsat, nakita ni Timothy, kadakwada, DJ, panangi mustrada, panangi paduyak-yak da, panangi pakita da kakabsat, ti pamati ken ayat nga da kadakwada. So, as God's people, deti pamati tayo, i-express tayo. Kaya na sa nga i-express, pastor, ipakitam. So, ano pa nang ipakitak, pastor, nga da iti pamatik? Do you know what is the best way to show that you believe? Ano ti kanta, digiti ubing? O-B-E-D-I-E-N-C-E. Obedience is the very best way to show that you believe. What is the word? Are you obedient? Oh, if you are not obedient, you are not expressing your faith. Noang kagtultulnog ti sa utiapo, you are living a carnal life. Fleshly, na inlasagan no kwa, dete lasag, ti diktar ti lasag no kwa, ti sursuruten tayo. But when we are obedient, nagtulnog ti kadagiti sa utiapo, we are expressing our faith. So, idi makita ni Timothy ida, tinakita na kakabsat, di obedience di gito yung kakabsat ti Apo. Very obedient that the word of God. Kung nanang orkat, ijayan ta, ano di kunanan, kung katakitan tayo, idi imay kadakay ti sa uti Apo kunanan, ye receive not as the word of men, but as it is in truth, the word of God. 2:13, 1 Thessalonians 2:13. Kita nyo man di Bible kabsat. 1 Thessalonians 2:13. Oh. For this cause also thank we God without ceasing, because when ye received the word of God, which ye heard of us, ye receive it not as the word of men. So, haan nga, DJ tao ti kinita da? No dikat, as it is in truth, the word of God, which effectually worketh. Oh, kakabsat, deti umayo pa nagdingdingeg kadigitoy sa uti kinapudno, sa uti Apo, at damot la epekto na tibiyag tayo. Oh, damaga man ta kaabay mo, at damot la epekto ti sa uti Apo king ka, Brad. Awa na kakabsat, sayang deti umay di pa nagtugaw, nga inset tayo, deti schedule tayo every Sunday, every Wednesday night, nga adumot nagiti concern tayo kumikom, ngem in priority tayo, hante nga binaybayan ti gimong, may din nakigimong, ngem awamot epekto ti Word of God. Ano no ko DJ kakabsat ngon epekto na? Wa effect. Wa. Ano ti meaning ti wa? Di Bisaya. Wa kuna na DJ kuha di ubing. Wa kuna na di ubing. Wa. Ano nga nasawan? Wala. Oh, wa effect. Walang epekto. At adigiti Kristiyano kakabsat ngano kasabam ket agkaljas di sa uti Apo king kuana. Kabsat. Kasla manok nga kal. Uje kal? Apo kakabsat. Ha? Idi first time ko't magagatang ti kal. Awan ngamin amok deta knowledge ko. Idi mapanak pelang agpaspasyar ije Santiago. Ket rumwar kam nga kasta. Ket ako contribution kami ti dete kanami ti pangaldaw. Ije kami agluto ije magatdam kami. Amoy ije magatdam. Ije kam nga agluto. Ti contribution ko ket manok agluto tay tinola po napanak ije tendang kakabsat ije Santiago. Kunana jagla ko ket. Edi sir, nalaga sa nga gasot lang kunana ginidak ti manok sa nga gasot. Sure ka? On sir. Ay kanapan duwa nga rod. Po kakabsat ket edi kuang kunan ni mami. Deti na alam anak ko ket deti mot nakulbot ka manok deti kunana. Oh, nasuro ka 2 oras kakabsat nga rinobro-broba mi DJ kwa. Aduk ka kasta nga Kristiyano. Uri ka sanot, uri sinot umeg, uri pastor abantet umeg, pipris ka kabsat ka nagkaljas lat naging kuana. Hana tumnek ti sa uti Apo. Agtaltag kakabsat. Adamo dagiti Kristiyano nga no makasabaan kakabsat ket kwa agbalandra. Ano jag balandra? Ha?
Imbes nga isuna di pakatamangat ikita nat sa bali. Di ba? No iso di na tamangat. Kala deti agipabasol ti uttot kakabsat. Aya mo di jay. Napadasan yun nagipabasol ti uttutan. Amen. Idi ti ayan ti PCBS pa lang idi yan ta abe ti N Corpus. Palagipyo. O iso ayan ti PCBS. Ti kadwak idi kat ni sinot kadwak de din. Ni Alpier. Ni Alpier ti kadwak idi. Kakabsat. Itan adda iti kikita kam ti libro. Jak may ibturan di uttot ko kakabsat talaga rin mo arlatan. Jak pinagunune. Wow. Idi ko angkat. Nagbangsit. Kung namin kinita mi di ka away mi kakabsat. Iman di ta wala siyang magawa. Nagbangsit pa din ang ututan kung namin kakabsat. So may mga ganyang Kristiyano nga no makangagti sa uti apo ket agbalandra kakabsat. Imbes nga isuna iti mga accept ko maket itama nat sa bali. O, sika dijay ko nana. Han na makita di bagina. Di sa bali kakabsat ti makita na isuda. Uno ko na nagat, mayat ko manod, ngamin ni ko ayapi ngamin nga absent ko na nagat. Isuna lang nga ro, di matamtamaan ng kakabsat. You know, hang kumakas di puso tayo, amen? Nga di sa uti apo naman gagmukat kas lagbalandraging ka, uno kaljas, you know? No di kat kaslate kumaka, di gito'y tattao di Thessalonica, nga haan nga di tao nga kaskasabati kinita da, no di kat di mangmangyag da as it is in truth. Kuna na, let me read again. For this cause also thank we God without ceasing, because when ye received the word of God, iti maawat yu ti sa uti apo that ye heard of us, ye receive it not as the word of men, but as it is in truth the word of God, which effectually worketh. So, imepekto kadakwada. Amen? Oh. Kat amuyo hanyo urayan kakabsat, di giti na dadagsan na preaching tapno, at pagkiringam ti sa uti apo. Dapat ti heart tayo kakabsat, simple lang ko mga preaching kat, agbalbalo tayo nga sigudan. At digiti Kristiyano kakabsat nga na immunan. Gaputa ka na, yun namang na di preaching kat kaslahan na tumaltalab kingwanan. Amoy that antibiotic. Aya, iso nga digiti do doktor, saan da nga ito nga sigod di kapigsaan nga antibiotic. Ito da pela tayo simple, anak kasimplihan nga antibiotic. Amoxicillin. Oh, tapnon jay degree na kakabsat ket, umat nga to. Tano, kas pagarigan MD, tumalab king kata amoxicillin. O di kad, mayat. Ngam doon na imyong kati amoxicillinan. Kakanayon nga amoxicillin. Hindi ko itiradat ko amoxiclab. Ano pwede, ano ti kang katuan? Nga antibiotic. Cepalexim, Cepixim. Amin ng awan tumalab king kan. Ako, delikado kan, MD. So, amuyo kakabsat. No, simple nga preaching, umununa ka preaching, awan mo latat tumalab king ka. Apo, delikado ti kasasaad mga Kristiyano. Your faith will not thrive. Your faith will not flourish. Your faith will not prosper. Kasi awan mo tumalab king ka nga sa uti apo kakabsat. Uri pa'y pastor, abandet umayag, preach ko nagkarudan, madilat ta. Baka uri agbiag ni Jack Hiles nga umayag, preach kakabsat, madilat ta. Baka uri pa'y agungar ni Spurgeon kad umayag, preach, ito awan lata tumalab. So hanga di preacher ti issue ijay. Sa amot nga di sa uti apo ti issue ijay. Talaga ada problema ta pusong. Kakabsat, our faith needs to be expressed. We need to receive the word of God. Kat ti panang tanggap tayo ti sa uti apo, dapat effectually worketh. Nagsaya at ti puso kakabsat nga very receptive ti word of God. Nga saan nga narigat nga kasarita ti apo, nga kaslaki ni Abraham, di ko na nakat, get out of your kindred, ko na ti apo kat, wala po ko na nasigudan. Di ba? Hindi ko na ti apo ko na Abraham, offer me your son, wala po ko na na. O, hindi ko na ni apo Diyos ko ni Noah, build me an ark, okay Lord, ko na na. Di ba kakabsat? O, hindi inutusan ti apo ni sinijayan, ni Gideon, ket ko na erase ka, ko na I will raise you, and I will raise an army to defeat your enemy. Okay? Ket ni Gideon ket sigurista, guri ka apo siguraduk nga si kamatla deti agsasao kanyak ko na. Ala, hana mo dakas ka dit agsigurado ka absat ngem no may panggap ti sa uti apo ket sante ko mapagduaduan. Ta deti sa uti apo awang ka pay deti rabaw ti daga adda deto yen. Ket ti spiritual battle against the enemy 4,000 years nga mapaspasama ken ti lubong.
darkness all around us. It's always a battle between the devil and God. At datayo kakabsat, the crossfire. Iso nga, masampol nga ti pamati tayo kakabsat, ma-encourage. So, again, dapat ada Timothy, dito church tayo, nga makapanunot, ti kasasad, ti sabalik, at kunanin nakman encourage, hindi nga kakabsat. Nakman bisita, hindi nga kakabsat. You know, for our faith to thrive, it must be encouraged, it must be expressed. Our faith must be shown to men. People should see in us the obedience. Obedience is the very best way to show that you believe. Your belief will dictate your behavior. So, what you do is a manifestation of your faith. Dahil ti pamati tayo kakabsat kat makaanlukoy kuma. Haan nga mang repel. Faith is demonstrated by what we say. Diba? So ngawang kumatagsaso, dakasan. Amen? Kandi di pa nagsao tayo kat temperate. Natanang, nanakim. Dete panunutan tayo nga, digiti pa nagsao tayo kat dapat maidaydayaw lahat ti Apo. Maipakita tayo ti Apo, ti biyag tayo. Nga we are a brand new person. We have been changed. All things are passed away. Behold, all things are become new. Our family members and friends can either be drawn. Mabalin nga digiti pamilya tayo, gagayem tayo, ket mapaasidegday ti Apo. When no isudag at maripel, kini Apo Jesus, based on our faithfulness and obedience to God. It's not necessarily the great and miraculous moments of our lives, but rather it's in the difficult days of trials when our faith shines the brightest. It's not in the miraculous moments of our lives, kasi God can perform miracles. But you know, when our faith will shine, kaano ka ti pamatim ket perming agranyag. Nga makita ti usto nga ranyag, dahita nga pamatim, when all around you is darkness. And what does that tell? Difficult days. Discouraging moments. Despairing situations. Kakabsat. Times of doubts, miseries. Ngem pamati tayo kakabsat kat ag-thrive. What a blessing. Te kung nakita yung kakabsat, adult business nga nag-close idi may ti pandemic. Oh. Dito stores, adult stores nga close ita kakabsat nga big stores. EJ US. Kana DJ kadaklan nga store ti Badbadon. Nag-close, they declare closure. Ha? Forever 21 is closing. Adu kakabsat, baka kung kunayo kat mayat lat ti biag tayo. If you look at the larger, the bigger landscape of the world, tilang makita tayo kat dete ayan tayo nga situation, but if you look at the bigger landscape, adu kakabsat iti talaga nga kwan, a close. Because they cannot thrive in a situation like this. Ngem dapat ti Kristiyano kakabsat all terrain. Uray anya ag-thrive ti pamati. Dayjay kakabsat iti concern ni Paul kadigiti Thessalonian believers. Umay kay kumustain kunana kahit ko nga maamuan ti kasasadyo. Because I want to encourage you and I want your faith to be expressed. Walk closely and intimately with the Lord. Makipagpagnaka nga asideg ti Apo until your life, your words, your works show to people who Jesus is in your life. Kuna ni Apo Jesus, abide in me and my words abide in you. So, numan pa'y narigat kakabsat, kat man ti makasurot, kada ito'y panagserbi iti Apo. Kaput hambot nga iso ti turong ti panunot iti lubong. Man-manulan, suruton tayo lata ti Apo. Let's just follow the Lord. Let's continue to grow. Let's continue to obey God. There was only one Noah and his family of the thousands of people during his day, but he stood his ground. Kakabsat. There was only one Abraham, he left his kindred, pero ijay nga binangay ti Apo iti maysa nga nation, the nation of Israel. So you don't know what will become the result of your obedience. Kabsat, di mo amo no anyan tot bunga na ti pamilyam. No anyan tot bunga na kadigiti anak tayo. Ken mairaman pa'y dagiti anak to, dagiti anak tayo. Generations to come. Gapo ka deta obedience mo ita. On the other hand,
Di temet amono anan tumot ti pakababalawan tayo kadigiti sumarsarunog gapu ti disobedience tayo ti Apo. Ti di tayo pinagtulnog ka na po Diyos. Baka da tayo iti rason no apay nga digiti sumaganad to nga generation kat kasday ti pasamakan iti biagdan. There are maybe a lot of things and factors to consider in life. But the most important of it all, hanlang nga digiti ti kitab, ti importante ti Apo. Makitam, just the Lord alone, He is enough reason to obey. Umanayan kakabsat nga kitaem ti inaramid ti Apo ken ka, nga thankful ka iti inaramid ti Apo, tapnon ti kasta, uray kasanok karigat, binaklay ni krus ni Apo Jesus ti krus na, para kanya tayo, baklayan tayo mo ti krus tayo kakabsat. Let's carry our cross. Let's face everything in life. But our faith must thrive.